2,500 euro. No be say start to dey make friendship with Enogie wife. No be that day start to go make friendship with Enogie wife. Either Nigeria or here, I am ever ready for you guys. Hey, Dominion, hey, lele adulteress woman na ta lo. Hey, lele adulteress woman na ta lo. Ka gba grace. Obi yonari. Obi yonari, hey, lele ta lo, obi yonari. Go down. Orí òbọ̀nà yẹn tilapia lu wọn mi kí á wọ̀. Why you dey even dey do? Uwe nepo, uwe nepo ya. Ya ọgbọ ya me microphone uwe we disgrace. No be the same your Matthew, you send Princess Matthew, na come use him mouth tell me say whether na 200 euro, abi na 250 euro, na him even send am go give am. I get all the record. Igbagia. Princess Matthew, go and hang yourself. They don condemn you. Go and hang yourself. They don, a grace is good. You dey craze. The day when I find you come back, they see you. They say you dey character house. The day when I find you come, they see you. They say you dey character house. Today now she let you enter his house. Now you see the make up the life. For you to dey shame. Hey, Matthew, hey, Matthew, Matthew, make I tell your papa history. Matthew, make I tell your papa history. Your papa no marry your junior brother wey kpai. Your junior brother wey kpai. Matthew papa marry am. Matthew, when you go house, you see your family for her. You no see your papa, you no see your mama. What a shame. Na you come dey talk for live video. Chihuahua. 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 Mona ta, Mona ta. Matthew send gift for host. Host do you well. Carry you carry come a platform. Now you Make we I go kill you. Matthew, Matthew, you and this group na cleansing platform dey carry una come, so make they come do una cleansing. Wa wo ge ye gbe grace re wa la wa ni ko ni re comment section. Wa wo ge ye gbe grace re. Wa ta ni grace no dey pay Matthew. When you want saga, you come pity for you. They no record you. See, comment section, if una dey listen, you see all these people wey say they be presenter, wey dey fight themselves. Na Grace, na be the architect of everything. Na Grace, na dey do all the presenter head together, make dem na Grace. Grace go go meet this presenter, he go lie. Grace go go meet the other presenter, he go lie. He go meet this one, he go lie. They go meet this saga their. They no know say na disgrace. You are a disgrace. Go change that your name. Everybody, I will never tell anybody. But you, go back. Una no dey give 5K. At the end of the day, your shame and disgrace come cover you. Your shame and disgrace. Grace, go do cleansing. Yakwa Egbere. Your mama dey wait for you. Your mama wey you say na Igbe, make go do cleansing for you o. You shut up. You no tell my husband. No be my husband you tell. Eh? Princess Matthew, go drink your medicine first before you come up. Chihuahua, go drink your medicine first before you come up o. You no dey shame. Guy, ima wa we kia je, my dear. I bet you. Ima wa we kia je. Ima wa ta for me we kia je. Ogi dey Grace vitamin, vitamin, Grace. Meti no be ke we emo ya mu beside here. Emeni gi da. Grace, pay you abi no pay you. No put live video for my head when I take that word. Your pikin wey Na you still come. Go see your own, see your own. I no wan hear him best side for here. Make everywhere no rọ rọ rọ. Okay. Okay, oh. Saga, saga we go. Okay. Why dey shame prick for Nigeria? You no dey shame. Disgrace. You no dey fair prick for Nigeria. Disgrace ne shi wa wa. You say na Bola. Ekita na wa la la o. Why you no bring her come out? Your Bola no dey work. Why you no Ekita na wa la la o. Your Bola dey work. Now you no be mama no soon. Ekita. Oh yeah na. Where dem for give your mama belle? No be your papa bed. Yes. Your papa say na strong man. No be your papa bed dem for give am belle. Strong man. Another strong man come wear am 100. He with him mama na enemy. You with your mama be enemy because of Up to now, Grace and the mama no dey play. Your mama for inside bed. Grace and the mama no dey play. E no fit give woman belle. Shame on you. West. E no fit give woman belle. Na Grace husband. Na Grace husband o. Na Grace husband. Na backup account. Na Grace husband. Give woman belle. Okay. Na Grace husband backup account. Na the one wey princess Matthew. Give woman for Nigeria tire, make take give her belle. Say na Grace husband. You no dey shame. Say na Grace husband. Shame on you. Na Grace husband o. Princess Matthew, the Chihuahua. Send your request, West, West, send your request. Chihuahua, dem say make you send your request. Send request, West. Send request. Hey, West no be Matthew. Hey, West no be Matthew. Come up. West, come up. I dey fight justice for you. For Nigeria, dey share prick for bread. West, I dey fight justice for you. That your kola, they must return am back. Hello, na well done, na Bring my husband gbola. Chihuahua, Chihuahua, I dey fight justice for you. Chihuahua, never talk. Chihuahua, mute. I dey fight justice for you. Make this return your gbola. Chihuahua, get your screenshot. Chihuahua, wait first. I dey fight justice for you. You dey craze. Wait. I dey fight justice for you. Wait, you don drink your medicine before you come up? You don drink your medicine? You don drink your medicine? Na me I dey ask you. You don drink your medicine? Money gone, money gone. Idiot. You don drink your medicine? You na look my face and your own. You don drink your medicine? Go return, go return my friend. Carry your picture. Na sogo boy you dey do, Akis. Na today dem dey leave woman. Your woman never pursue you. Akis, Your, okay, you see, I no good. Onome leave me now. Your woman come dey find my gbola. E fine, I no give am. You na pepper am. Idiot. See her cigarette breast. Wetin make dem sack you for Amazon, Akis? How many times your woman dey send me her flat breast? She no tell you. Yes. Dey follow, idiot. Make she still go swear put. Go swear put. Husband also. Go swear put, disgrace. Go swear put. Make you no send me your flat breast. Idiot. Na mama ghost wey dem curse for. Just see your voice now, na. Mama ghost. Grace is where you were. Mama ghost. Grace is where you were. I don't trust woman. Ẹ wo bí. I don't trust woman. Go drink water. I don't trust woman. Go drink water. Matthew, you know wetin Grace tell me? Grace tell me, and I don't see the Say na your hand. Say if papa go for the bush, na for your family and the thing for the come. Husband na Olila. Na husband. If my husband go out, Matthew, we no dey hear you again. You don go drink that your medicine. Go drink your medicine. Make your throat for clear. We no dey hear you. You just dey bark like chihuahua. Chihuahua, keep barking. Chihuahua, bark. You don't know say na woman. You no dey shame. Man, wait. You no dey shame. Talk for live video now say your thing dey work. E dey work. E dey work. E dey work. E dey work. Husband go show you. Disgrace, chihuahua. Awuka mama. E dey work. Awuka mama. Awuka mama. Why you say na freedom for Matthew? Freedom for Matthew. Hey, Matthew, we are yari ya age gbo e. We ma mi. Mo bo no pe mi me so Matthew. Na me get you say wa deliver you. I go deliver you for disgrace. I'm ready. I'm ready. You wey get shame. See your people full lost buck. E be like microscope. But era be ya na we disgrace. Era wa ga ya we disgrace. We no we ko be JSS 3. Oh ya le. We no we ko be JSS 3. You get shame, na you get disgrace. Na you get everything wey dey. Grace na turn to disgrace. Grace turn to disgrace. A Dominion, I go send, I go send that for you. Yes, of the saga. Na wetin I wan do. Call you on phone. I go send you the photo. Make you see am. I go send you the photo. Yeah, when I tell her say make you no come. Give me 1 week. Una ask am whether I tell her say make you no come. Say we wan travel. Make una ask am. Grace dey go me no tell am when we get ready ma travel. Number one. Shut up. Mama Dominion. You no call my wife dey tell her say, see wetin your husband dey do for party. Swear, Matthew, whether you no swear, swear say you no use your mouth talk. I get the audio. Make I play am for public. Make public tell me say play the audio. Make I play am. Can you imagine? Make una tell me, comment section, make una say yes, make I play the audio. Now you say my husband. You no dey give am kpekus. Ashi were were, this agbon mi ba were, ashi were were. Deliverance. Na deliverance you need. Fire me for you and Matthew need deliverance, special one. Gbola mi, gbola mi, gbola mi. All market. Special deliverance. Special deliverance. Justice for Matthew. Justice for Matthew. Matthew, I worry. No be make you dey beat me. But on the next one, wan marry my husband, no marry am from back. Idiot. Marry my husband. You no dey shame, your husband gbola there. Come do my husband through me. No be big problem. No big problem. How many children you get? Where your disciples wey dey support you, make they come, make they come here. Mama Dominion, na you no dey work there now. Your wife, your husband gbola dey work. That means say your wife, you no dey work now. Why you no dey see am for your body? Why you no dey see am for your body? Why you no dey see am for your body? Why you no dey see am for your body? Na if your husband work. But Grace, e pepper you sha, e pepper you. Say no give you that gbola, e pepper you. We are tell matter. A tell matter na gbọ̀n mi agba we. Ọmọ mi ememe na like gbe. Na juju e dey tie you down. Ọmọ mi ememe na like gbe. Grace, you know, na word against the talk. Na word against the talk. Na swear, swear, swear. Swear na my wife give you man well. Swear. I dey give you. Swear. If you are going to come, make I dey give you buo. If you are going to come, after you force my husband go meeting, wetin go happen? Wetin go happen? No be shame. Because of that money wey my husband, Imagine we are zele. Una no go ever fit do us anything. Because of the money. Matthew, wetin you dey speak? We no dey hear you again. Na your father dey speak. Because of the money. Na your daddy father na dey speak. Na your father, your father wey come marry you. Your real papa, your real papa wey marry junior brother wife, na you dey talk. Your real papa. Your mumu husband. Make you go dress up. Swear say your papa no marry junior. Idiot. Swear say your papa no marry junior brother wife. Swear. I swear. Swear say your papa no kpai junior brother make you collect his wife. Swear. Swear say na you still get that pikin wey dey Nigeria. Swear. You no see the place where Swear. You dey craze for head. Swear. You swear for yourself. You swear now. Na you get the pikin. Swear na so na dey do swear na dey do swear. Swear na so na you really get that pikin. Swear for public. Swear for public say na you really get that pikin. Matthew, you dey public now. Swear say na you really get that pikin. If you swear say you no close grace, you no Grace, Grace, quiet, play man. Swear. Grace, Grace na. Grace, you relax. Dem no go ever let us see the truth. Swear say na you really get that pikin na. Make you use the pikin take swear say na you really get am. Swear. Make you swear. Street dog. Street dog. Public dog. Public dog na eko wo get here. Make one one talk. Yeah, Grace, make one one talk. Make one one talk. Make one one talk. Make we hear the truth. Idiot. Very Ezekia. Very Ariakia. Very Ariakia. Mama Dominion, you be I go give you better man wey go fuck you, wey go dey give you children. So that you go dey follow the guy, you no dey follow money again. Mama Dominion, dem knack you well. Dem no dey Market. Mama Dominion, I go give you man wey go dey knack you children, wey you go get money, you no go dey poor bend neck. Can you imagine? Give your wife. Come, make I tell you something wey you no understand. My brother, the world are king. God go bless you. I don first see 895. You know say as variety find your gbola, you no see your gbola too. Na you wey dey drag you dey go. As e find my husband gbola, you no see my husband gbola too. Na make e dey drag you dey go. Disgrace, show her husband gbola. E dey go there, go, go, go. E dey As you get am, show am. Follow everywhere dey go. Grace, if you get her husband gbola, show am now. Make public show am. You say you get her husband gbola, you still get what I get gbola. Show my own. Bring my husband gbola. Who can I wait dey do? I dey give am idiot. We know. Tell am bring my husband gbola. If no bring, I go kill you. Enogie. Do with that. Send the gbola go give Enogie. Send the gbola go give Enogie or send my own gbola go give Enogie. Woman. Send am na money. You don't do my you faith. Just like woman. Idiot. Because of Hey, disgrace. No be you call my husband because say you be Erowa. You wan make my husband be Erowa so that the thing go pass. Now break una. Dem block am. Dem block am. Break una. I break una. Your husband dey Physical and spiritual. Break, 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 break. Iwa. I break, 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 break. I break, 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 break. I break una spiritually. I break una. IK wife, how we go do deliverance for man? More na one man like that. IK, na you I go beg. Do deliverance for man. You no dey see am for your body. IK, na you I go beg. Do deliverance for man too. Make man be no Oga, is there so? Can you imagine? You dey collect better water. For that comment. I break, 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 break. I break. Water good, na you I break. I break. Grace, na where your way you born? Physical and spiritually. Look your own first for inside house wey you born first. Come get my You need to dey advise people, disgrace. You need to dey advise people. Woman go fit come collect am. Na Dominion dey run am. Unless say I don tire. Now I go say okay. Na peace we go take live ourselves. Apart from that one, no woman. Say your life, I get better water, now you never born join pikin. You forget pikin matter na. Pikin matter no be anything. Because you wey you born. Better water, shut up. Mommy, Nara, that's why we go my soda now. Mama Dominion, I know what I want tell you. If you really believe say your husband na wife close am, make e post it to, make e post am to, make e post it the evidence. No delay, come wey say quarrel. Make e post the evidence. If you no dey shame, you for fool na you be, Mama Dominion. Idiot, because you see you Nigeria where you go na you. Na juju e take tie you, that's why you dey see if I go look that juju wey I don look that juju. You go come see chance dey take. Because of me, I go find. See your life because they find woman for Nigeria. Ake dey share you, you dey follow Nigeria, dey follow Bremen. Na me get the cassava. Na me get the cassava. Na me get the cassava. Nobody go fit collect am. Variety TV, I can bash for your head. No be you wey wan collect my cassava. Eke say your toto na water water toto. He say your toto na the letter dey chop. I say your na no man no. He say you no fit born for am. Eke say you no fit born for am. Tell them see toto see na wey dey free wey no fit see toto. Dey tell them. Hey, tell them. As e no dey fool himself wey take dey talk for corner, e go go run comot for house. Idiot, go dig am. You no dey shame, na women dey talk wey dey Go dig am, see dey go borrow money for their hand. She dey call different men. She dey use her face take dey come. Hey, 8:30, 8:30, this woman don call me. 8:30 in the morning, don call me. When she don go drop pikin for school, you don run call me for live video. Dey show that cigarette breast. Ashi were were. Chihuahua one of Bayan. Your daughter, because your ekia na public ekia. Your prick, your husband. Agbọ̀n bẹ́ẹ̀ ni gba Grace nẹ. Husband kìnà yẹ Grace ẹ̀rí ẹ̀ tí ì làjà ẹ̀ Grace wọn come out na 11 o'clock wey no say people no dey outside na she come out. Public lekwemu. Public ekia. Carry your pikin go play for garden, disgrace. Chihuahua. Dominion, your toto sweet. Back for you. Your toto sweet, na you dey prick. Your toto sweet, na you dey Your husband prick, na you dey find another person you for outside. Your husband thing dey work. Your husband thing dey work. Your husband thing dey work, na you go land go blow. Your husband thing dey work, na you travel go land go wash another person. Akis, if your prick dey work, Your dog dey catch you like In fact, you are not a man, you are a useless boy. You are a useless boy. Useless boy. Na you be. You are not a man, you are a useless boy. Useless boy wey woman dey use tilapia fish take dey cook for you. You are a useless boy. Wey no can't me wo ya lera eh. Useless boy. Hey, Grace no can't me wo ya lera eh. Useless boy. Useless boy. Matthew, before your curse go reach my body, if I never feed you, feed your family, na your curse go reach. You dey craze, Grace dey shut up. Shut up, make national peace reign. Grace, go and hide yourself. You are a disgrace. You are a disgrace. Disgrace, your husband say you don buy house for, say you don buy house for Dutchland o. You no hear wey your husband tell you, say you don leave house for you, you don buy house for Dutchland o, you carry go. You are a landlady now of your own. So if this go buy, na you Na Princess Matthew na sell you direct. Matthew, why you go dey beat this Grace, go dey shoot am for her body? Matthew, shut up, make I talk to you. You go dey beat this Grace, go dey shoot am for her body. Why? Are you not a man? You no get dollar wey you go take enter, wey go dey shoot am for her body. You no dey shame. Why you go dey beat this Grace, go dey shoot am for him body? You no get kola go take use, go dey shoot am for her body. You go dey beat am, you go dey shoot am for her body. I get the video. People wey dey follow, dem be like friends. Grace, you na ashawo. If your husband na ashawo, you na the biggest ashawo. Oloshoso. Oloshoso. No dey follow this dwarf. This one na dwarf. Na you dey follow dwarf. Oloshoso, disgrace. Go dey knack you well. Eriya yoga ya gbe jọmọ wa. Disgrace. That old man wey be dey carry una wey you go use to take care of you. Husband no know that man. Husband no know that man. They don get the best record. Yes or no? I get why they ask Grace say man wey go use to take care of you. Matthew, you no know the man. Matthew, you no know. Swear, swear. Grace, swear say na lie, lie for you. Swear. Tell me the one wey you get for life now. You also dey make man, you still come and come dey make man. I go catch you. The day wey I go catch you for husband, I go beat you. You know say you be like black. Make una say make you Grace, I no get the best record. Gold diggers. No, I man dey beat you, dey do you anyhow. I no get the best record. Mona go my platform, e dey there. Mona go watch against platform, e dey there. Na me record them. Shame and disgrace enter una Na me, I dey knack am for chest. Na me record una. The car wey my husband buy, na you wan use am. Me wey be Husband can't hold now. Post the receipt now. Post the receipt. Add am for your profile. Post the receipt now. Make dem see am. Receipt wey the yeye IK take dey toast you. Matthew, shut up. Make national peace reign. This woman na gold digger. Matthew, shut up. You are a boy. Na the juju wey take tie you the Nigeria wey you go. I wan lose that juju na. Matthew, shut up. I don lose am. Wey your eye clear. Matthew, shut up. Shut up. You are a boy. Idiot. I go through with your baby boy. Keep talking. I no dey play. Nobody. Baby boy, keep talking. Grace for him. Baby boy, keep talking. Your children go see call. I trust that third one. That third one. This one go through with you. Na that third one dey already call police for una go see call today. Thank God your neighbor no dey there again. Na wey you go put that one. Nwokwu onye ọtọ gbe. Nwokwu onye ọtọ gbe. Ya mo ge yo gbe ne. Nwokwu onye ọtọ gbe. Ọtọ gbe. Ọtọ gbe. Ọtọ gbe. Ọtọ gbe. Oyi mu ma nwokwu onye ọtọ gbe. Nwokwu onye ọtọ gbe. Ojekia market. Ojekia shi were were disgrace na Grace come. No worry, I'll give you second chance. No, no, not give her, not give her. Mona go second chance. Mona not give her, Mona not give her second chance. I can wife. Your mama give Matthew. Matthew left. Always like you. Shut up. Grace, don't want. Baby boy, we no dey hear your voice. Carry mic near your voice. You go thief for Amazon. Carry mic near your mouth, baby boy. Baby boy. Your children need DNA. You go thief for Amazon. Baby boy, this day go do DNA. Matthew, swear say that your pikin wey dey Nigeria, swear say born am. As clear you dey talk. Punish your mama, make your mama swear. Disgrace sef too tell me. I get her voice record wey she dey tell me. Swear for public. God punish your generation. I love you. Because already disgrace na to agbe. Ashi were were. Make women for dey learn. Make some married women dey learn. Any married women wey dey do this kind of thing, una go dey do am far, una go dey do am disgrace. Una go dey do am far, una no do am like disgrace. Na him give her number, na him give her the number. No, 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 give her number. You tell the woman, you tell the woman say na oloshoso like you. You say she be oloshoso like you. That boy get to toast my wife. Now what you talk? I talk say nobody get my children. Na that too I want to. And that time you make Gucci go my husband for That's what you do in the south. When this Matthew, I dare you and your shrine. You know, you don't. I dare una, I dare Papa. Grace, why you move, eh? Kiss my husband. Wetin make you come dey kiss my husband for a patch about dance? Hey, Grace no jekia. Wait, wait, give me phone, ma take play this, ma play this Grace voice record. Ọgbẹ́ wa gbọ́n. Ake, this one na lesson to you. Next time, if you dey drop person as goddaughter, you go dey use your head. Before na dey, before na dey, this one na don dey reach to dey do godfather, godfather, when na dey use your head. Ake, which God for God? You don go find yourself. You dey curse for head. You say Ake, God punish you. Ake don go punish you. You get money to go father. Daddy yo yo. Daddy yo yo. Shut up, disgrace. When you don fuck up for myself, no be Ake. You don go father your own. You fuck up for Ake side, na go dey make your wife. This girl, this girl for yeye. First of all, go father your wife. Na grace to Ofu pesi o, e disgrace ni chihuahua. Wene ko. Wene ko. Grace. Na me and Grace wan come dey talk. Hey, Grace, we no pay madam, we no pay madam a Libya. You dey craze. All your mate dey pay their madam for Europe. You go dey pay your, you finish your payment for Libya. Because that were here that we met. Ordinary body. Iwe pe keke Grace na go Libya. At least you talk aloud. Na your sisters dey pay madam. Na your wife with your useless papa wey go marry junior brother. You dey play for head. You are a useless boy. You are a useless boy. You are a useless boy. Useless boy. You go pay madam. Precious time. You no pay madam. God punish you. Make the paper kill you. Punish your life for you. Idiot. Akin God Make the the paper kill you. Your wife meet me for say you wan carry me go do juju man for say you get paper. Your wife say you wan carry me go do juju. Thank you, my love. You dey see love. You are a disgrace. Married woman wey dey do olosho. Akim, who know you for husband? Boy, shut up. Boy, shut up. Matthew, shut up. Mention my name. Shut up. You are a boy. You never reach to come dey mention my name. You are a boy. Shut up. You don reach man. Come dey mention my name. Boy, shut up. Shut up, boy. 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 My chihuahua. Chihuahua back. Chihuahua back. Chihuahua back. IK wife, abeg, no talk again. Make Chihuahua talk. IK, can you, IK wife, abeg, if you dey hear me, no talk again. Make Chihuahua talk. Leave me do Chihuahua. IK wife, mo pause for 1 second. Make me do Chihuahua. Dominion dey enjoy. You dey Dominion, where you want, where you select. Dominion, where you want? When I marry to my husband, I no select. Mama Dominion, I no select when I marry to my husband. Yes, I just look and say, okay, money no be everything. This na paper. Na Chihuahua, na boy, na. I go give you man. Make I lose the boy. The boy don lose the boy. I take marry my husband. With a tilapia fish. Say my husband dey give me the things wey I want. Now you come dey cry for my husband shoulder say because say na your husband just be like this now. Ah, Dominion dey enjoy o. Dominion no know wetin God give am. If I go Ọmọ náà rúwẹ̀ tell me bone. Wetin make your husband dey support you? No because say you wan follow am share money. Na because say you wan follow my husband share money. You dey craze for saga. Na because say my husband, you wan follow your husband share money. Weekend don come. Disgrace wey men toto. Yes. Disgrace your toto na public toto. Public toto. Disgrace. Ashiwere. Oloshoso. Disgrace. How many children get? How many wife dey get? Write up. Idiot. June 26 write up. June 26 write up. For people to know say e go do you well, go fine. You know say my wife dey do sex. June 26 write up. Go bring it up. June 26 write up. Go and bring it up. June 26 write up. Go and bring it up. Disgrace, I get one. Go and bring it out. Every man want Disgrace, go apply. Stop dey pay tax. Stop dey pay tax for us. Disgrace, go apply. Make go look your house. Mama Dominion, you no dey wash your toto. That's why your husband dey find another woman. You dey craze. Your husband don dey work. Matthew, bingo. Bingo, Matthew. Bingo. Your wife na Chihuahua. Chihuahua. Chihuahua, bingo. Chihuahua. Chihuahua, bingo. As you dey nyanuwe for social media, na so you dey for other. I get a record wey she say you dey nyanuwe. TikTok, send am. TikTok, send am.